Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ha? Adag, tuk. Sino ay nga tama dito? Diyos ki, ang mga nino kabusor. Tinasayahan, isaganak ti paldo ko. San abali? Takanayon ang nakasakibot iti sikat ka. Lukatak tirido. Kat isaganak ti paldo ko. No kabusor man na ito. Mapakadag-adagos ti panggap ng aramidon. Sino? Talo asultado. May bagong oras mo. Shot ni Colonel Maravilla. Colonel Marabello? Well, kan pangasim. Taidulin mo ti igam mo. Saan kami kabusor? Gayem ko ni Miguel Arturo Tolentino. Oo, sir. Sorry. Di kan pagdamagan. No apay ang nagimot kay ti pantog. Amok asi katigayem ni Miguel. Sakbay ti abin. 5 aldaw ang nag-surveillance dagiti Marines Intelligence iti dayto lugar. Isang amok ti mapaspasamak. Tinasayahan, sir. Sumba kayo. Sana mo. We are not staying any longer. Kaya't ko makasaritan ni ex-Marine Tolentino. Kinapod na, sir. Awan dito'y balayda. Itay pa'y apimano. No kasta karod. Mangibati akit i calling card kan ka. Itad mo kan ko na, apama na sumangpat. Napatay, di pagsaritan. Ay na kayong. Kasta unay tibutang ko itay makitak dagiti soldado. Awan tirong bang pagbutngam kini Colonel Maravilla. Nasingpet ken mapagtalkan day diyang opisyal. Sa bagay, madlaw itilangan na nasimpet gayam. Nagsarita kami ninti cellphone. Hinton bigat matlaing. Agkita kami iti may sa lugar dito'y ili. Gayam, amangan mo pagsublin na kasoldado. Sana na mapasamak dayta. Nagikatak ka soldado. Gaputad na mandatok. Weno akmat. Nadakit ti serbisyo. Malimitaran ti kaya't kung aramidan kadagiti kabusor. Ngam nadakit ti ruwar. Nawayaak ang mga ramid iti mandatok. Nice to see you again, Miguel. Likewise, sir. Napateg ti pagsaritaan ta. Dahito apanag. Ket sika, kan siyak laing ti makam mo. Nagkandak ti random inventory, kan investigation dagiti nangangatong opisyal iti armada. Natakwatan da nga do dagiti lost firearms. Sir. Adda kan ti listaan. Wenno ti serial number dagiti igam a mapukpukaw. The lost firearms are allegedly hidden in this area. Sir. The soonest possible time, the said firearms must be recovered. Sikat inapilik ngagbalin na sekreta, wenno agent. Tapno masarakan dagiti napukaw nga igam. Colonel. Miguel, di na kumapayan. Amok ti track record mo, wenno accomplishment mo, idadda ka pa lang ti serbisyo. Sir. Inikan na kiti special mission ti Commander-in-Chief. Tapno imbestigaran dagiti lost firearms. Kaya ti asawan, sir. Direct order ang naggapo iti Commander-in-Chief ti mission ko? Husto ka. Gaputan na po kawan ti panagtalit ti Commander-in-Chief kadagiti tagduma a General iti Armada. Sir. Talo nga infantry batalyon ti igam ko kas brigade commander. Iti likudan dayta. Si kalaeng ti mabalin ko pagtalkan.
Ulitak nga ibaga. Sikreto lang da ito eh. Miguel, paayon na ka di. Sige, sir. Patgak tikid daw yun. Agyamanak, Miguel. Di ka madalagan. Daak-daak lang itilikodam. Itanyaman niya oras. Amin na mausar mo. Ipay ko. At dala kahit ko amamuan, sir. Anyo dayta, Miguel? Adda ka din prime suspect yo. May papan ka dagiti mapukpukaw nga igan. Adda. Nangatong opisyal iti Armada Puwersa ti Pilipinas. Tungod ka. Kay bagatkan ka ti kinasya sino ti prime suspect. Sana kung nagmay sa itigan mo to. Nasken ang magupadan ti illegal nga aramidan ni General Marasigan. Kunakon ket. Iso ti prime suspect. Iti pan nakapukaw dagiti adu apaltog. Ama iserbi ko makadagiti soldado dito'y probinsya. Gayam, Apay toro. manipod nagsarita kayo kin ni Colonel Maravilla. Nakauli-uli mo kan. Toro. Bantayam anay bag ni Altea. Ha? Apay anay bagam tikas na, gayam. Basta bantayam ni Altea. Adda na patag ang misyon ko. Mabalin ka di ang maamuhan, noan niya dayto. Toro. Awanan ti oras ko amang ilawlawag kan kay ti amin. Basta tong palam ti bagbagas kan. Kampay iti. Aglaklako iti balot ni Conrad. Agturungan dito yung naglamangat. Sigurado ti amin. Numano dagiti pasurot ni General Marasigan iti aglawlaw ti abandonado a pasdak. Sir Miguel. Kumusta, Conrad? Sir. 5 ti nakabantay iti makanawan apaset ti abandonado apasdek. 5 mat iti makanigid apaset. Iti unag ti daan a pasdak. Sir. Diyak masigurado naman ti adda iti unay. Ngam para ko na. Basit dalang. Nasayaat nga ron no kasta. Sir. Dahito hindi napinta sa gundaway. Basit dagiti kabusor nga agbambantay. Well, Conrad. Sir. Adda nakita ka nalabaga silaw manipod iti kasamakan. Maidap kan aggangat ti nalabaga silaw. Kaslag sinsinyas. Di ka madanagan, Conrad. 5 soldado tinakalambang dita. Anya? Kunak no datalang ti adda dito yung agpalpaliiw, sir. Conrad, agtalinad ka lang iti dayto a lugar. Ha? Sir ka kon tidaan a pasdak. Sige, sir. Agan anak. Awan mo tan dito'y abay ko. Diyak man lanangag darin padagnapin manaw. Kaslasok ang nagpukaw iti abay ko. Nasiglat at talaga ni Sir Miguel. Nakastrelkak iti daan a pasdak. Adidak nadlaw dagiti nakabantay. Ano ba ti lalaki iti saan unay nga dayo? Iti dayja banda. Bingo. Nagado apaltog ti bambantayan dagiti amanan pain. Gusto lawunay ti informantek. Oops! Kada makasipag kanya ka. Nagwarasin dagiti kabuso. Dayja manin. Sana balik. Natalgedak dito naglimungak kapadir. Sa anak pa'y ngagpapaputok. 5 banen dagiti kakadwa ka soldado. Dayjay ti talo. Jak sayangin ti balak. Tunggal putok ko. Masapul nga damapasan. Apaman na sumangpet dagiti agresponde a polis. Pumanaw ako na dagos. Dagiti langan 5 soldado tinabati.
Adupay lang dagiti papapatok kabusa. Nagaduda gaya. Alaag ti armalay tinatay akabusa. Aso ti aramatek. Punyeta! At danang raot iti dana pasdek. Apang ilemlem mga kadagiti paltog. Kasanwa namuan na dagiti ng raot nga da kontrabando iti dayja lugar. Oh, tinasayat. Awagak ni Bong, tatulungan na dagiti tao iti daan apasdek. Timtengan dagiti pulis. Kastamot kan dagiti dadlo maakamang ti military. Nagado a klase ti paltog ti na-recover. Uno nabawi. Juan Conrad, ngampanag ko na. Kurang pa'y dagiti igam anabawi. Ado pa'y tilamlamang ni General Marasigan. Sir, Husto ka, Conrad. Saan lang nga paltog tinakaduli ni Tidana Pasdek? Agraman dagiti droga. sir. Umaykan, pumanaw tan iti dayto a lugar, Conrad. Makamon dagiti otoridad iti napasamak. Dara, sir. Good job, Miguel. Saan ka nagkamali ang nangalagan ka? Dagiti igam ang na-recover, manipod ka dagiti kabusor. At dapay lang iti headquarters dagiti polis. Kat kalpasan ti investigation, may subli iti armada puwersa dagiti paltog. Sir, saan lang nga dagiti paltog tinaala iti daan na pasdek? No di kat uray dagiti may parit a droga. When, makamumat ten dagiti kamang ti anti-illegal drugs iti dayta. After meridian or midday, may Ted Conte report kini Commander-in-Chief. May panggap ka dagiti nabawi nga igam. Colonel, panagkunat. Saan lang ani General Marasigan ti maatap nga agar aramid iti illegal iti daytoy a probinsya? Kasta ka di. Wen sir, dakkel a grupo ti sindikato. Apakay bilangan ti grupo ni General Marasigan. Nagbalin at transshipment point na daytoy a probinsya. Anya? Firearms distribution, illegal drugs, human trafficking, kanda dumapay ti adda iti daytoy a probinsya. Colonel, ado pa'y ti posible a mapasamak iti daytoy a lugar. Tinapasamak arangat idi namin sangal daw. Ket rugrogi pa'y laeng. Adda bilit anangato ti tayab na. Ken mayat ti panagampayag na. Agay ay ayam lang iti tangatang. Anya ti kayat mo asawan, Miguel. Colonel, baknang, nabilag ken untouchable ti tawa dakdakamatek. Anya? Ngem madanon to ti aldaw. Amasilwan ti bilit anangato ti tayab na. Amukon ti kayat mo asawan. Aramidom ti kayat mo. Adda aklaeng itilikudam. Basta pagsayaatan ti pagilyan, kanda giti tao, piramidam nga adang. Ado pa'y nga ebidensya ti makalap. Wenno maurnong kontra kini General Marasigan. Ngem panakunak, mangrugin nga aguyas ti hustisya. Dagiti na recover nga igam. Ket addan iti government seal. Ti firearms distribution ti gobyerno. Ket maipailaeng kadagiti rumbang apakaipayan na. Saan ket nga iti kabuso. Mapanak iti pagdagdagusan ni Conrad. Hindi ka magsayang iti oras. Ado pa'y tinasken nga aramidan mi. Tapno masaripatpatan mi dagiti illegal nga aramid iti daytoy a probinsya. Madlaw itilangan ni General Marasigan ti pannakatismaya. Dayjay, saan amakait na? Agturungan iti firing range dito'y mother unit. Wenno headquarters. Awan ti ammunay ti mapaspasama kita.
Tinagsasarono aputok ti paltog. Kat may parangaran ti panagpupungtot na. Pagpapasan nan ti panagpaltog na ti firing range. Ajay. Nag-load man. Sige. Ipapas mo ti agpungtot. Babaan iti panagpaltog mo. General Marasigan. Ipapas mo. Grabe yun. Yung saan pa ilang si Mangpet ni Miguel. Talaga makumikom ti gayam ko Hindi namat nga rod ibaga kanya. No sa dino ti papanan na. Kaya't ko ti sumurot kan ko na. Ngamlapdan nak mo. Ay, mapanakit din iti silid. Maturo ka man langan. Sana bali, tanang rabiak matan. Mangan tulatan no sumangpet. Ang nagyay masayop ko. Agat gasolina. Sa dino ti paggapgapan ti... Maurpura man ti balay. Diyos ko, ikagumaak ti makalwar dito balay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyos ko, nagpapang adi makalda ko imaglakit din, tanakaruwarak adagos. Agli si Bantao, umayon na kiti bumbiro. Di parang pailang sa mga kitiyan. Nakami si mga matidol. Ang puntot lakit tinagay no. At ay tamot tayo min, sa batak ni Miguel. No sino man dyan nanguram iti balay. Agbayad iti nangina. Gayam, gasolina kinasayop ko. Kat iti apagdarikmat lang, simgyab ti apoy. Imbaglakit din ta nakaruwarak adagos iti balay. Imbukbok na ti gasolina iti aglawlaw ti balay. Adi mo pulos nadlaw, Toro. Wan nga gayam, awan tinariknak asabali. Kalaat ti amin. Kat awan apulos ti na isalbar ko agargarat iti balay. Wano dagiti napapatag abanag. Talaga pagbayadak iti nangina ti nangaramid iti daytoy, Toro. Sa pulak no asino man dayjay. Diyos ko, kasagayan din pasama ka, Miguel. Wanaltay. Awan na pulos na isalbar niya gamit. Naidil ti apoy, hindi sumangpetak. Ma'am Altea, entero abalay tinauram. Ilang usar mi apagan anay tinabati kada kami kini Miguel. Di kay madanagan. Siyak ti makaammo kada kayo. Mangtadak iti kwarta, para iti masapsapol yo. Agyaman kami, ma'am. Di kay madanagan iti pagnaaday. Siyak matan ti makaammo iti dayta. Altea, Adapay lang di condo unit ko. Da kayon ti agnaad ijay. nakababay matkan ka. Nalabasan ti panang tulong mo kada kami. Miguel, saan a kinalabas ti aramidag apan ng tulong kada kayo? Ala, sumurot kayo kanyak. Kat intay gumatang iti masapsapol yo. Siyak ti makaammo iti amin. Unay ang ginapasamak iti balay da Miguel, ma'am. Wana na. Nauram din tero balay. Kag sa dino nga ruditan ti ayan da Miguel kenturaw. Iti condo unit ko, nana. Iti pala ang tipagnaadanda. Asino nga ta tinanguram iti balay da Miguel? Awan pa iti maitudowan ng suspect, nana. Ay, nagdakas at talaga nagitipada at tao. Awanan ti maaramid da iti biyagda. Nana Rosalia, rumarak matlaang iti arabi eh. Ay sa dino ti papana, ma'am. Iti ayan da, Miguel. Nga, ma'am, rabi ay, ang mga nuagungan ni Don Braulio, no makita na kaarumuar. Ngam kasapulandak ita da, Miguel, nana. Kasapulandak.
Sir, namok tinapasama kay Balayo. Hindi namin sa nakalman. Anya ti plano mitang aramidan, sir? Sa pulag tinanguram iti balay. Amwag ti kinasya sino na. Makatulong ak iti daytang aramidan, sir. Tulungan kang agkalap iti impormasyon. No sino tinanguram iti Balayo. Agyaman ako, Conrad. Agyaman ako, Nay. Ma'am Althea, nagado ti makmakan dito'y kondo unit mo ah. Ang laplapusanan. Amin ang makan, nga adda dito eh. Para kada kayo ka ni Miguel. Anya? Nangagmo ti kinunak, Toro? Da kayong matandi makaamo ti kondo. Iti pala ang mansyon ti pagnaada. Una yan ti kinasingpot mo kada kami, ma'am. Kasta ti kayat ko nga ugali ti may sa babae. Anya? No mga sawak, kaskan ka ti pilyak. Napintas, napudaw, nasingpot. Kan kang runaan iti amin. Sexy. Sika talaga, Toro. Ma'am Althea, kala ko man ti maasawak. Anya? Di nakman rabakan iti kasta, Toro? Seryoso hak, ma'am. Nukas pangarigan ta si kati maasawak. Aramidak ti amin, tapno agragsak ka. Aramidak ti amin, tapno agragsak ka. Kan pulos adi ka paldangan. Ay na, Toro. Ang mga lumabisin ka lang. Wano saan? Bara lang ti bagim dayta amarikrignam. Mabit lang ha. Mga laak ti kanan tayo kusina. Ada insangpat ko itay ang naluton amak makan. Mabit lang ha. Api nga ta di nakpatpat yan ni Ma'am Althea kadagiti bagbagak. Seryoso ak mo ta. Oh, nagrigat lakit nga minan ti kasasaad ko abaro. Oh my God, makas-asawa ko. Nakarugayan ti pan nakauram ti Balayo. Sir, Juan Conrad. Naigagara ti pan nakauram ti balay. Kita anday tagalon. ha? Apay di tagalon, sir. Dayta tinang ikabilan ti suspek iti gasolina. Ngayon bukbuk na iti aglawlaw ti balay. Nasarakak dayta agalon. Iti saan unay nga adayo iti paraangan ti balay. Sir, kunagayam itay ti may sa akarubayo. Dua alalaki ti nakita ng Omar Arubayan. Sakbay ti pan nakauram ti Balayo. Ano niya? Kasla kano aglanglang a pulis ti maysa. Timot maysa. Aglanglang a mamarta. Kasano ti pan nakaamo dayta akaaruba mi? Ket rabi ana pasamak ti uram. Nailasin na kadidagiti nakita ng imarubayan. Sardam kano pa ilay di nakita na, sir. Agin nagaw tilawag kan sipnget. Kasta ka di. Uwan, sir. Ito dum kanyak ti nakasarita makarubang. Siya kon amis mo ti makisarita kan kuana. Kasta timbagakan ka ni tata mayon gayam. Wan gayam. Dua alalaki ti marubayan. Sakbay ti pan nakauram ti balay. Miguel, saan nga ta abuyot ni General Marasigan tinanguram iti balay? Awan pa iti maitudok. Ngam ko na. Adda tao akayat namang butbutang kanyan. Gayam, nalagi pag tinapasamak. Kasanon no sa anak-anak arwar iti balay. Ang mga no di mapu akon. Awan ko man tinasingpot. Kan mapagtalkan agayam mo. Toro, Agkatang-katang kumaitan ti kararuak. Iti sa dinuladitan a lugar. Agladladingit. Kan agsapsapol iti pambatag kan ayat ti may sa babae. Toro. Sayang tibiyag ko. Ayyak makadan na ti babae ngay ayatag. Nilang Ma'am Althea ti kayat ko. Ha? Diyos ke. Awan mo tan di kasarsarita. Pimanaw mo tan.
Miguel! Miguel! Ayan mo kay gayam! Anya ka matang! Pinanawan nagsarsari na! Dayam, dito'y ka diti pagsinarakan niya iti informantem. Wan gayem. Iti abay ti estatwa ti may saban war dito'y plaza. Itay tapay anak katakder dito. Awan mo tinggi uhuayan to. Ikaw na mataktakan gayem. Ah, sige. Mabait lang nga rin tinakman gumatang ang buko, Diyos. Dagaangan na kami. Ah! Toro! Sir, kumusta ni Turo agayam mo? Saan tayo rin war ti doktor amang tamtaming kinkwana? Sir, pakawanin nak. Nudim tengak kumadagos itay. Iti pagsinarakan tayo ang lugar. Saan kumana pasamak ka ni Turo ti Kastoy? Awan ti ron ba nga ikid daw iti pamakawan, Conrad? Sir, Nuat dala ang dakas ang mapasamak iti gayam ko. Diyak mapakawan ti ng paltog kinkwana. Sir Miguel. Amok asyak ti punteriya ti ganman. Saan kat ani Toro? Nairaman lang ni Toro iti daytoy. Sir, Iti daytoy na pasamak iti gayam ko. Agsaga na itadag iti mang busbusor kanyak. Talaga adyak ida mapakawan. Ay, Ma'am Althea, apay ngagdardaras ka. Nana Rosalia, adadakas ang napasama ka ni Toro. Agnangabit ita tibiyag na iti ospital. Anya? Inawagan na kita ni Miguel. Aging nga ita nga oras. Kan kalpasan ti pa nakaopera na. Saan pa'y anak subli ti puot na? Anya? Anya nga may tinapasama kinituraw. Napaltugan. Diyos ka, oh. Nana, kasapulan na kita ni Miguel iti ospital. Bala, mapan ka nga rudan, ma'am. Di ka nagsayang iti oras. Nana, nukas pangarigan ta sa pulan nak ni Nino. Ibagam, anapanak iti restaurant ko. Oo, ma'am. Sige, di ka madanagan. Siyak ti makamaw. Agyaman nak, Nana. Bala, mapan kan. Di ka nagdadail iti oras. Mapan kan iti ayan ni turaw. Nakakaasi tilangan ni Toro, anak kaita. Maasya na kunay kan ko, ana. Kuna ti doktor amang tamtaming kinkwana. Nalasatan nanti paggad. Ngam saan pa nagsubli ti puot na. Gumay gayab-gab ti riknak. Gapo iti napasamak. Urayan niya ti mapaspasamak. Sa pulag tinang paltog kinitoro. Miguel, Naskan lang nga may balas ko tinapasamak kinkwana. Sana ka makaid na. Aging ga si bibiyag ti responsable iti daytoy. Miguel, nagsublin ti puot na. Mabit lang. Ayabak ti doktor amang tamtaming kinkwana. Ipakamok ti panagsublin ti puot ni Toro. Mawawa. Kaya't ko di unong. Gayam, bilin ti doktor. Saan ka pa mabaling nga uminom iti uren niya? Sa diwa pa ti sugat mo. Gapo iti pan nakaoperam. Toro, tila ang mabalin mi nga itulong kan ka. Tapno maap-up ti pan nakawaw mo. Idapal ko tinabasa ang kapas iti bibig mo. Ma'am Althea. Ala, di ka unay agsa mo. Amang ano makapadakas kan ka dayta. Althea, sa akong ti mangidapal iti nabasa akapas iti bibig nito. Gayam. Ma'am Althea, ti kayat ko ang mga idapali tinabasa akapas iti bibig ko. Please. Ala, siya kon Miguel. Palugodam ti kayat. Ngam, nakababayin kan ka, Althea. Anak ko mati pagpain na. Gayam ko mata ni Toro. Isa siya kon ti mangidapal iti nabasa akapas iti bibig. Nagbayag metten ti mayor. Itay pa'y nga gururayakan kwa na dito restaurant.
Sakpay, general, ti mangururay kan kuana. Nusan laeng nga napateg ti pagsaritaan mi. Itay pa'y api manawa. Agurayak pa'y iti sumagmamanu a minutos. General Marasigan. Miguel? General Marasigan. Miguel? Sika? Wan, General. Sakngarot. Awanan ti sa balipay. Kukuha. Please, sit down. Join me. Sakti makamoy ti kanan. Agorder kay ti kayat mo kanan, Miguel. General, saan amakan ti ginagarak nito'y? Ha? Anya ron? Sika, General. Siya? Siya ti gagaram? Tapay, anya ko ba ti pagsaritaan ta? May papan itiriribok ngar aramida. What? Riribok nga aramida? Nene, awan ti mo kadakas nga aramida, Miguel. Di ka nagulbod, General. Nalipatam ka din ti naramid mo kanyak. Miguel, anya ko mamat ti inaramid ko ka. Nagsingpet at tao. Wano, General. Ti panggap mo amang patay kanyak. Ano yan? Adda kanyak ti may nga ebidensya. Ti cellphone ti imbawn mo asultado amang patay kumakanyak. Tilaeng may bagakan ka, Miguel Arturo Tolentino. Ayop ka. Siit ka. Kadagiti amin aganwat ko. Asino nga takadata ti ayop, General? Pumanaw kan. Tamangan no patayin ka dito'y restaurant, Miguel. Sige. Aramidam. Tapno may matangan dagiti tao. Di kinaayop mo. Aniya? Di nakpagpungtutan, Miguel. Agpungtut ka lang, General. Sanak amabutan ka. Kanay sa, di mo matla maaramid timang patay kanyak dito'y restaurant. Apay kit dinasahan. Kabalang kapatayan, itan yaman nga oras akayat ko. Kumita ka iti sirok ti lamisaan apang panganam. Nakatutok? Ti paltog mo kanyak iti sirok ti lamisaan? Wen, General. Kat mo gandatam nga asutan ti paltog mo. Mabitlan, ma'am. Naudikan amang paltog kanyak. Relax, Miguel. Ngunjak maaramid apatayan ti tao nga awan laban na, General. Tilaan may bagak. At dantupay aldaw. Ngagsinaraktan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Yeta. Nakariknak iti buteng, iti restaurant. Nasirib at talaga day jay Miguel. Nakapaturong gayam kanya ti paltog na iti sirok ti lamisan. Pagkalmag pa'y lang tiriknak. Sana rumbeng agdanagag. Day lang nga Miguel, timang butbuteng kanya. May saak a general. Nangato nga opisyal iti Armada Puwersa. Isu sa anak nga agbuteng kan kuana. Saan arumbeng?
Miguel, sa dino tinanggap mo. Apay nga itakalango sumangpat iti ospital. Adalaan kinasarita ka tao, Althea. Uwan gayam, kung nati doktor, saan pa'y amabalin niya irwar ni Toro diti ospital? Askan pa'y kano ang maobserbaran lagi ti sugat na. Althea, Mabait man laang, Miguel. apay, Apay akas tati lang, ha? Kasla na po'y puyatan ka. Sa dino nga minti na panam. awan dahi ito, Althea. Di mo ni kaskaso. Ang mga numapisin ka. Oh my ka. Mapantay iti kantin diti ospital tamangan ka. Sana ka mabisin. Miguel, jak kaya't analiday ka. Pampanunutam ka diti napasama ka ni Toro. Di ka madanagan. Si tada anak at tumulong kada kayo ka ni Toro. Isu nga awan ti rumbang apakaburiburam. Adon ti utang miya na imbaganakam kan ka. Nakababainan, Althea. Miguel, Diyan mo. No kasanwa ka makabayad kan ka iti kinaimbag mo kada kami. apay? Agsingsingirak ka di. Ar-aramidot da ito ay. Gaputa. Gaputan niya, Althea. Miguel, Ibagan lang, Althea. Musta daw na, gayam. Medyo nasaya at matan, gayam. Nasayat nga rin no kasta. Kuna ti doktor itay, mabalin mo ti mga nitibasit lang at araon. Ken uminom itibasit adanon. Pinainom, kan napakan na ko ni Ma'am Althea, gayam. Ah, Sa dino ti ayan ni Ma'am Althea, gayam. nagpakada nga gawit pala iti mansyon da. Kasta ka di. Wantora. Nga magsubli ka no matladagos dito ospital. Ay na, nagsimpot. Kan nagagat ang mga asikaso kanyak dito ospital ni Ma'am Althea, gayam. Wan ganyan. Nakababayin pa ikit dikin kuhanan. Sir Miguel, Toro. Oh, apay, Conrad. Sir, rumorta pa'y dito ospital. Napatagtibagakan ka. Sige, Conrad. Gayam. Agsubliak matladagos dito eh. Adalang pagsaritaan ni kini Conrad. Sir, ada nakalap ko nga impormasyon. May panggapiti dua tao ang uram iti balayo. Ha? Ti maatap a dua lalaki ang uram iti balayo. Kat pasurot ni General Marasigan. Ano yan? Sir, sigun iti description tila kay akarubayo. Isu tila nga dagiti dua lalaki ang nakitak akadwa ni General Marasigan. Kasta ka di. Uwan, sir. Tapno malawagan ti amin. Adto iti cellphone ko. Inalaak ida iti ladawan. Kabayatan ti pannagnada iti sentro ti ili. Kadwa dangag paiso ni General Marasigan. Conrad, Sir, sumurot ka kanyak. Mapantay ti balay ti karhubag. Ipakita kan kuha na ti ladawan dagiti dua lalaki. Kumpirmadon, Conrad. Pinanagnagan ni Tata Mayon. Adag iti lalaki nga inalaam iti ladawan. Kat isuda tinanguram iti balay mi. anya ti planom, sir. Pagbayadak ida iti nangina, Conrad. Sir, Sa dino tinaudi ang nakakita am kadakwada. nagturong da iti na nga to apasdag iti sentro ti ili, sir. Itudukkan ka tinasawa apasdag. At tignetan, Conrad. Mapanta iti bagbagam apasdan. Ma'am Althea, apay, saan ka kadi amapan ita ija ospital? Nana Rosalia. Oh, apay, adda ka di parikaw. Awan, Nana. Jak lang amin malapdan tiriknak. Anya ti kayat mo asawag, ma'am. Ita-eksarsarita kami ka ni Miguel. Kalatlatan ang nagtibayo ti barokong ko.
Sa bali ti impitik ti pusok. Idi madama kami ngagsarsarita ka ni Miguel. Nana, Anya ka di day tanarik na, ma'am. kasla kayat ko nga ibaga ka ni Kuana, ti ayat ko. Ha? Ma'am Althea? Nagragsak tirik nakitay, Nana. Linaktak ti bagik ang mga rakop ko makan Kuana. Gapo ta mabainak. Nana Rosalia. Talaga nga agayata kon kan ni Miguel. Miguel, sa din di pa panam? At dalaan kayat ko arisutan, Althea. Please, mabaling ka di nga ibagam kanyak no sa din di pa panam. Inaksingiran. Dagiti lalaki ananguram iti balay mi. Ano niya? Althea, sikapay lang ti makamo kinitoro dito ospital. Miguel, di mon patuluyan ti panggap mo. Amangan may isag makalaan. At dapat agiti pulis amang tiliw kadagiti sospek. Personal na pagnak daytoy. Kan maysa. Nagbayag ti panagtulid ti investigasyon dagiti pulis. Awan ti mapasamak. No urayat pay laida. Miguel, Nasken amadusan dagiti lalaki ananguram iti balay ni. Kan amok nga dapa kay naiganda iti pan nakapaltog ni Tora. Iso asingir ida. Babaen iti bukod da biyak. Sana ka makalay tinapintas a tiyempo. Tapno patayak dagiti dua lalaki iti unad ti establishmento. Sir, makita ito nagti-establishmento. Kaputa di sarming ti pastek. Nagado ti tao dita. Sir, nadlaw mo ka di dagiti upat a lalaki ang nakatakder iti ruwangan ti pastek. Juan Conrad. Soldado dagita ni General Marasigan. Uray no saan daan naka-uniforme. Mailasin ko ida. Ha? Dagiti may san. Imunagan iti establishmento, sir. At dalaki di karkar na mapaspasamak dita. Wano sa? Dita mismo ti meeting please da. Sir, timak da rin dagiti target ta. Rumordan iti pastek. Agsagana ka, Conrad. Apaman na makaalak iti napintas a tiyempo. Paltugak dagita. Ha? Aglugandan iti nakaparada ako iti samo ti mismo nga establishmento. Umay ka, darasan. Mapantay tinang iparkingat iti motorsiklo. Kat surutin pa tinagluganan da kotse. Sir, nagturong ti kotse nagluganan da iti headquarters dagiti military. At dantupay aldaw para katakwada. Sir, Agsublitan iti ospital nga ayan ni Tora, Conrad. Paliwan tanto manem timang paliiw kadakwada. Mapanag iti hideout ni Mr. Fortes. Iyawat ko kan kuana, tinarepet ak kwarta, anaglakwan kadagiti droga. Nasiglat dagiti pusher ko. Awan ti pagparikuta kadakwada. Napartag ti panaglakuda kadagiti droga. Nang runa kadasami ken limor. Kastaunay ti ragsakda. Idinyawat ko kadakwada ti tangdanda. Anaglako iti droga. Ken titangdanda anang uram iti balay da Miguel. At dalalaki nagbalangan iti kalsada. Kat nakapaturong ti paltog da kanyaga. Isardang ko ti kotse. Kataglemay nga adagos. Palpaltugan dakon dagitawa ng bayin. Agtalinay daklatad ito naglemengak apoon ti kayo.
Dagiti menel. Nagsardengdan ngagpapaputok. Sakit din a general ti sanabanyo. Insebayo laeng ti kararwayo iti impyerno. Duadagos tinatay. Di na kay santuen ti igam ko. Ha, dagiti talo, aglibas dan, kamatak ida. Yamu yung ata, kat malibasan dak. Ha, pagay ayaman kayo lang. Iti kanal, ti pagtatawudan ti putok ti paltog. Dayjay, agparang-parang dagiti ulo da. Awan serbi ti panaglemang yo. Gaputa kabala kapuntiryaan, dagiti nakaparang nga ulo yo. Nataydan. Mapanak itayanda. Kamuek. Tiki na siya sino da. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Onyeta. Mailasin ko dagito yata tao. Buyot ni Don Braulio dagiti napatay ko. Ha! Di ko lang itadayjay a Don Braulio ket maparmat na. Nagbidot iti dayta na atap na. Oh, agsubli akon iti ayan ti kotse. Panawakon dagiti bangkay ditoy. Boss, imbarsak mo matang tibaso na ginumam iti arak. Awan salbit ang iti binaun ko amang patay iti dayjay a general. Agasam, natay namin, Billy. Imbagak matan kada kayo asyakla kumantimang patay iti dayja general, boss. Billy, langitin na sisiglat abuyot tayo ti binaun ko amang patay iti dayjay a general. Boss, ano ti kayo asawan? Saan ka nasiglat? Siga, tinangi bagay ti dayta. Saan ka anasiglat? Ha? Ala, humanaw ka ni ti sangok. Tamangan, nusika ti patayan. Nasakit tinakam ko iti imbagan ni Don Braulio itay. Jaime, Ay, niya namin timbaga na ken kabili. saan ka naman nasiglat? Udlong ni boss. Ano ti kinunam? Jaime Velasquez. Ha? Awan, bili. Ipakita ka ni Don Braulio asa nakakapoy. Patayag ba dyan, General Marasigan. Kat idatag ko iti sango mismo ni Don Braulio. Arami dun pa, bili. Narigati pa, siga sa ulang. Ang mga nung matudingan ka. Siyak! Matudingan? Sana pulos, Jaime. Arami dagtiamin nakabalaktab na mapatay ko dahil Jaya General. Makamu ka. Nebos magkaya man ti arak ta. Abong darak pa, bili. Lakti makamu magbayad. Ano ito ti kwarta, Jaime? Anya, sa dinuwi tinangalami ti kwartam. Kahit saan tayo pa matlangan nagsuldo. Di tamot nakadiskarte Uy, bili. Nagtakaw ka siguro iti sa Bujil laboratorio niya. Correct, Jaime. Isumat lagaya man, nagbayag kayo tayo dyan laboratorio. Karkar na nga rarami dami dyan. Alagid din. Nag-order ka ni Tino Montangara. Sky is the limit, Jaime. Sir Miguel,
Dayjayan dagiti dua nang uram iti balayo. Husto launa iti taiminta. Dagiti awanan bain. Adda kasasarita da abagbay. Adda pa inyawat da abag. Sir, anya ti aramidin tayo ta. Siya kung ti makamu kadakwada, Conrad. Agtalinaid ka laeng dito'y nagtakdara. Boss! Takis sa damag! Anya day tatakis sa damag, Bong? Dasami kan limor. Nataydan. Aniya? Wan, boss. Nasarakan ti bangkay day ti plaza ti ili. Sino tinang patay kadakwada? Boss, awan tayo ti matudon no asino tinang patay kadakwada. Punyeta. Nagagit dagi jay apuser ko. Kan maibawon ko iti sadino man, apang ibawon ak kadakwada. Boss. Sayang. Sayang. Dagi jay atat tao. Toro, kung natin doktor, mabalin mo ti rumwar dito ospital. Agyaw mo na, Diyos ko. Makarungarak matnangan dito ospital. Di kay madalagan iti bill dito ospital. Siya kung ti makamo nga bayad. Altea, siya kung ti makamo iti babayadan. At damat kwartak ditoy. Miguel, idulin mo laktan ti kwartam. Ala, urayan da kon ditoy. Tainak bayadan ng ti bill tayo dito ospital. Nasaya at magta nakarwaran ni Toro iti ospital, ma'am. Wana na, Rosalia. Babaon iti kaasi ti Diyos. Naglunitan dagiti sugat na agapuanan ti panakapaltog na. Nay, apay day ta kandila. Kan nagduduma a klase ti sabong nga imot mao, ma'am. Mapanak iti nakaitan naman dagiti dadakkel ko, nana. Ma'am Althea. Para kadakwada ti imot ko asabong. Babaan day tinaramitak. Mouth of ti iliw ko kadakwada. Asidag akong itinakaitan naman da mamakan papa. Nakaul-ulimak diti kampusan to. Tila ang sipol torero. Ti adda ditoy. Awanin ti sabali payataw. Adday tan ti pansyon da. Adda na ito kalakandila. Itirabaw ti pansyon da mama kan papa. Saan pa'y anarunaw dagiti kandila? Kaya't asawan day ta. Nabiit pa'y apimanaw ti nang itugkal. Asino nga pati si Marungkar ditoy? Asino da nga ta? Kasta ka day, ma'am. Wala na. Jack ni namnama. Nga da sa bali atawa amang sarsarungkar iti nakaitanuman dagiti dadakkel ko. Ma'am Althea. Inuwaras ko ti panagkitak iti aglawlaw ti kampusan to. Tabarang makitak ti tao anang itubkal iti kandila. Ngam awan ti makitak. Nalabit agayom day di mamakan papam tinang itukol iti kandila. Nalabit akas tanan. Agpada nga main anasingput da papakan mamam, ma'am. Adaw dagiti gagayom da. Iso ati makuna, anda nakalagay pamang sarungkar. Iti nakaitanuman da dun ramaun ken dunya sabay. Kumusta nga, my friend? Nayawat mo ti kwarta iti panglakayan iti dito lugar. Visit. Ulos adi na inawat ti kwarta nga ijijayak kan kuana. Ne, asan nga ro day tabili? Bilin ni boss, pumanawan dagiti sumagmabano aginda, iti dito adaga. Tayo ti mabit. Mapatakdaran na dito iti nalawa resort. Anya nga ro ti maramidak? No saan nga awatan ti kwarta? Nimpilit mo kuma. Kumardan kan Jaime. Pagandaram ti kotse. Tagsublitan ni Dimension. Awan serbi dito apag nata.
Hoy, Jaime! Ah, Pagandara mong tikot siya kunak. Tagsublitan ni Jimansyon. Nakamutalang ka manan dita. Ay, sorry. Adala nga min simkan iti isip ko nagpinta sa babae. Isodyak na nga ti bagbagam. Tugaran ka talaga. Pagandara mo kunak tamapantan. Owen, napantang aro din, Billy. Kasta? Kuan boss. Pulos adi na inawat ti kwarta ayaw awat to kan kuan. No kasta nga ron. Mapilitan na ang mga bong kadagijay at tao. Taiti kabitan na panawan. May patakdaran dyan na lawa a resort. Boss, Nagpasan ti peke a papeles. Wenno ti dokumento iti daga. Ang parparangasak ti akin kukwa iti daga day di Don Ramon. boss. Nalaing ti falsifikador agayam ko. Aglang nga original ti inaramid na a dokumento. Anyang aro ti aramidin tayo ita, boss. Dumngag ka, Billy. Gastoy taramidan nyo. Puwersaan nyo apapanawan dagiti tao ijay. Anya? Nalawag ti kinunak, Billy. Papanawan nyo dagiti agin lalaing at tao ijay. Nagasarita kon ti arkitekto, ganti enhenyero. Iso nga iti sanyag bayag. May patakdaran ti kalkalikagumak a resort. Boss, Dungag ka, Billy. Ibagat ti rombang nga aramidan nyo, kadagiti na kadapat ababalay. Sa di naman ang ti papanantang ay, Billy. iti opisina dagiti opisyal injay ili. Kanya nga iti aramidan tayo, Jay. Kam dagito ya kwarta. Wow! Ha? Naripot a kwarta na kita! Kukwata ka din na kita, Billy! Nal. Yawat ta kadagiti opisyal iti ili. Tapno maprotektaran ti aramiden tayo nga addang. Tapno mapapanaw ken mapaikat dagiti babbalay iti daga ni Don Braulio. Billy! Manguksot ka na iti uray 5,000 lang! Saan din na madlaw dito ni Don Braulio? Talaga di mo usaran ti panunot mo niya. Nabilang ti kwarta nga imot na. Ay, sayang! Nasirip ni boss. Isungawan ti maliksab mo iti imot na kwarta. Ala, surutan ti sarsaran mo ang tatrak. Nagsiko iti makanigid. Agsiko ka man. Aktorong ta iti balay ti mayor iti daytoy nga ili. Wan! Anya? Asinagdan, Billy! Wen, alabsan tan ti nagbeddengan ti dua nga ili. Wen no ti boundary. Iparpartak mo pa man ti panagmanehom. Masayat nga rodno kasta, Billy. Pues, awag akong ti kontraktor iti may patakdaran ang lawa resort. Iti kasta, maplanon ti amin. Payabak metan dagiti maseknan iti proyekto. Boss, anya nga rodan ti aramiden mi kadagiti sumagmamano a babbalay ijay. Simple lang. No dito kaya't nga awatan tinjayak a kwarta. Apoy, tidumtan kadakwada. Anya? Wan? Uhaman nyo! Dagiti na ipatakdar a babalay jay, tawan ti karbanganda. Sakitan ti aking kukwa, itinalawa daga. Dahil di Don Ramon. Sir Miguel, saan lagayam a pusher dagiti napapatay mo idi namin sa nakalman? Adu pa'y dagiti nagbalin akaso da. Anya? Sigun iti gayam ko a pulis. Di aglang lang ang mamartag ang napapatay mo. Kat sigudan nga da kaso ng arson. Wano pa naguram. Anya? Jay mo't may sa akas laglang lang a pulis. Ada kaso na apa nagramas. Nang ramas iti maestra.
Rumbang lang arod tikas dyan napasamak kadakwada. Wanted gayam ka dagiti pulis jay napapatay mo. Anang oram iti balayo, sir. Sumurot ka kanya, Conrad. Adda pa pananta. Sige, sir. Nana Marcelina? Nana Marcelina? Nana? Itay pa nga tuk-tuk-tukak. Awan samad ni Nana Marcelina. Padasig ako si Pusan ti Seradora Tiritaw. Saan anak kalak Tiritaw? Ilukat ko lagi. Nana Marcelina? Sumra kaglatan. Nalabit nga ang dalaang itilikodan ti balay. So, adinak mangag. Agdabag anak kaparabaw isopa. Kat... Mailasin ko day taabag. Mailasin ko day taabag. Bag ni Nana amal niya. Kaya't nakadiasawan. Adda dito'y ni Nana amal niya. Antay yan, balasan ko. Nana. Sorry. Si Maria kaklatan. Ay, nabalasan ko. Awan ti rumbang ikidawang itiso. Adak itay ijalikod at ti balay. Pakpakalag, nagititingwan ko. Kasta ka di, Nana? Nangag ko ti panangawag mo kanag. Sungaan mo nga da tao. Sana ko na simbong bat. Taamok ba't lang adinak mangag. Nana Marcelina? At ka di dito'y ni Nana Amalia. Ha? Mailasin ko ngamin tinakaparabaw abag iti sofa. Nalipatan matan ni Amalia tibag na dito'y salas. Nana? Napauli man kayo matan. Kwa? Kukwak day kaabag. Awan dito'y ni Amalia. Anya kumati makagapo nga umay dito'y balay mo ni Amalia. Nana? Nalapit, agpada kamila ang itibag. Wag, nalapit akasta, balasang ka. Mustan tirik na, Toro. Napigsa akon gayam. Nasayat ni Rodno kasta. Gayam. Kaya't ko abalsan tinangpaltog kanya. Patayak no asino man dayay. Dandani ako natay, gapoy tinaramid na. Agkalma ka lang. Addan tulat tagundaway ama-amuam, ti kinasasino tinangpaltukan ka. Gaya. Sana si katipunterya dagiti awanan bain. No di kat siya. Ano na? Awan ti amok akabusor mo. Nairaman ka lang. Ngam di ka madanagan. Naibalas kon ti pan nakauram ti balay. Ha? Anya ti kayat mo asawan gayam. Natayan dagiti dua alalaki ananguram iti balay. Anya? Nairo pa ni tata mayon tila nga dagiti suspek. Iso nga inaramid ko matirumbang kadakwada. Tumbang laang tinaramid mo kadakwada. Ala, tangay saan pa anay ti ipipigsan. Agtalinad kalata diti pagdagdagusan ta. Apay, sa di naman ti papanam. Adalaan ka sa rita ka tao. Isong agbati ka dito'y dagusta. Gayam, nag-text itay kanyak ni Ma'am Althea. Adda ka no papanan mi. Sa dino ka no? Di namat di nakamat iti-text na. No sa dino. Sige, basta agan anad kayo. Uwan gayam, oray no kasto'y tinapasama kanya. Kabaulak asanak niban ni darling kong Althea. Kita ang nag-abis na yan. Nagpintasan ka. Uwan ma'am, may ibagay lang unay kan kadayta. At the sipar na itilikodan. Sumurot ka kanyang iti fitting room, Toro. Anya?
Sumurot kan kay di fitting room, ma'am. Juan, kita am tilangak no maibagay matlakanya ti bestida. Ah, mabaynak, ma'am Althea. Anya ko man pagbainam. Sa maysa, ada silver na itilikod ang ti bestida. Tulungan ng amang isiper. Sana ka marigatan. Alam nga rudan, ma'am. Mapantan iti fitting room. Kaduaan ka amang isuot iti bestida. Maibagay ka di matlaki bestida kanya? Uwan, ma'am. Una yan. Nagpintas ka, nagpudaw ka. Oo, ape akas na tilangam. Aglingling at kamatan. Kuha, ma'am. Dagaang anak namin. Anya anang dagaan. Kat di arot kon dito department store. Ha? Gatangag na ti abestida. Usubok matlaan. Anya? Anya ka din dahil na marikliknak. Oh my God. Ikay at tuk-tuk-tuk ni Althea itirtawan. Kapag isumat ngagmay-may sa pinanawak dito'y salas ni Amalia. Dagos anapan iti silet. Ngam nabati na matla ang tibag na iti sapat. Naingat tibilin kanyak ni Amalia. Nga awan apulos ti makaam mo. Iti pagnanaedan na ita abalayan. Lalagip naklaan nga umay sarungkaran dito'y balayan. Tiin may mat ginagara itay ni Althea. Kat awisan nakamapan agpasyar ijay mo. Diyak mat napalugod ang tiawis na. Taado mat aramidag dito'y balay. Nasingpat ni Althea. Amo na panunutan ti biyag ti pada na ata. Aging ka nga da maitulong na. Ipay na. Toro, man kita kan iti kayat mo akawas tagatangan ta. Salamat, ma'am. Nagadupay lang dagiti kawas sa ginatang mo para kada kami kinimagin. Sa bali lang dayjay ginatang ko para kada kayo, Toro. Kabayatan ti kaadata pa iti mo, ang katang iti kayat mo. Ma'am, Alakit din, di ka babae. Wano saan? Mapatla iti pagkatangan iti branded asak sapatos. Igatangan tamat kan ni Miguel iti sapatos na. sige, ma'am. Dahil tati kayat ko. Sana bale. Siya kung ti mangipatas iti sapatos agatangan ta para kini Miguel. Kaputagpada kanunot iti size. Nasayahat nga ron basta. Kauray saan ta akadwa ni Miguel? May gatangan ta iti branded as sapatos. Toro, nangalami ti dayta sapatos. Ginatang ni Ma'am Althea, gayam. At di matiparakan ka. Nakakarton pa lang. Napintas ti design dayta. Tani Ma'am Althea tinagpili. Anya? Alaawat mo na. Nginginahan ti sapatos ta. Aslatay sapatos tinalatak a basketball player ya bro. Ala gayam. Lukatamon ti karton tapno makitam ti langana. Sa dino ti ayan ni Ninong, nanarasalya? Ay, remorda ka dagiti bodyguard na, ma'am. Apay ka, day. Nalabsak ang nakalukan ti sila di Doña Aurora. Nadalusan ijay. Awanin nagiti igam ang nakita. Uwan, ma'am. Nasiputak mo ti panangyakar da ka dagiti paltaw. Sigun ka ni Ninong, kuka kano amin ni General Marasigan dagiti palto. Hey, awan ti amuta may panggap iti daytabanag, ma'am. Tinapatag. Awanag dagiti paltog iti silay day di Doña Aurora. Kinapudno na. Siyak tinagdalos itay. Iso anakitam anakalukan. Kasta ka din, na? Uwan, ma'am. Kaya't nininong mau apagbalinan nga opisina ti silay. Iso nga impadalos na kanyak itay. Pakisarita pa yan nagiti masak na niti ahensya ti gobyerno para kita agindag ditoy.
Ngayon, nagtangkan ti ulo da. Ulos nga awan ka no ti pumanaw. Kastagayam ti kayat ka. Ini kaglangarudan eda iti pawayway tapno pumanaw dang iti da iti lugar angam kastapay lang ti aramidon da. Anya ti aramidin mi, boss. Naibagakon kayang ka ti aramidon nyo, Billy. Boss, Gapo tanatangkan ti ulo da. Pwes, uraman yon. Lagi ti babalay da. Wan, boss. Akadwa, inton rabi. Uraman tayo dagiti babalay anak kadapat iti masakupan ti daga ni Don Braulio. Iji away. Nakasagalan dagiti maharamat a gasolina. Iso ti bukbuk tayo iti aglawlaw kadagiti babalay. Nawatan nyo! Masayat nga rin no kasta. Orayan tayo lang ang asumit nga. Mapasamak tong ti saan anam namaan dagiti tattaong dyan. Magulimag kaglaw. Iti saan nagbayag ka? Mabuak dagiti tattaong gapo iti mapasamak nga oran. Uraya kung dagiti kakadwak diti nagtakdara ka lugar. Adayo mo dito yan to? Ngayon makita ti mapasamak. Nalabit ang naibukbukdan dagiti gasolina iti aglawlaw ti babalay. Nagtataw dagiti aso. Kadajay. Aglawagan agapwan ang tiyo. Dahil tatirumbang ka dayo. Imposible adi kay panawan da ito'y alugan. Siguraduhan nyo asaran na makasubli dagitang awaran bayin, Billy. Well, boss, paligid naramid eh. Nabwak na ganito tao dito eh. Nakakasitapiman amang sab-sab-sab iti apoy. Ang awan, timaramidan ta? Ala, amuyon ti aramidan nyo, Billy. Bye. Nagbaligi dagiti tao. Adang uram ka dagiti sumagmamano apapalay. Iti dagaday di Don Ramon. Kasjay ti rumbang ka dagiti natangkan ti ulo na. Awan ti parikot. Naputa planado ti amin. Pinayadak dagiti opisyal iti dayjay nga ili. Tapno siyak lata ti paburanda. Iti napasamak. Malamihin tayo pa iti amin, Obing. Kabarbaran pa lang ti isyo. Nga po iti pananguram yo kadag iti babalay iday away. Wan, boss. Dagiti matan binayada nga opisyal ti makamu iti lugar. Tapno saanan ang makasubli dagiti tattao iday. Boss. Damdamagan kayang panyak dyan, Hinyero. No, kaano may patakder tinalawa a resort? Urayan na lang ti awan ko. Ta iti kabiitan a panawan. May patakdaran ti kalkalikagubat a resort. Dakmata mismo, di agaramid iti saan ang magustuhan ni Don Braulio. Boss. Adya kaya tinaramid tayo jay adon. Agasem, nagadu abuyot na, timbaon na amang saneb kanyak iti dalan. Ngem, napaay dalaeng. Boss, ibagayo lang kanyak, no anya ti kayo mapasamak. Bong, siya ka mismo, ti agaramid iti addang. Saan asika? Ti aramid ti may sa general akas kanya. Sigurado asaan ang magustuhan ni Don Braulio ti posible nga aramide.
Tanya ka dito aramitin nyo, boss. Mamwam tumatla. Gayam, naamam ka din tinapasamak iti kabangi-bangay ili. Nauram dagiti babalay da. Nangagkuday ta iti damdamag iti radyo. Namo akong dayta, gayem. Nakakaasimat dagiti napukawan iti balay. Amok tirik na ti mapukawan iti balay gayam. Sigon pa'y kadagiti tattao iti dayja lugar. Naigagara ti pan nakauram dagiti babbalay da. Akasmat lang iti napasamak iti balay tayo. Anyaw matan. Asino nga ta tinanguram kadagiti babalay ijay? Awan ti palimad asana may butaktak. Mamanto matlang ti kinasa sino dagiti nanguram kadagiti babbalay. Gayam, Tay ko nangarudan ti pagsasaw. Naglapayag ti daga. Nagtagipayak met ti damag. Miguel, No nagimula ka iti kinadakas. Agapit kan tumitlaan iti kinadakas. Iso nga awan tinasaya at ngit den ti tawa managdakdakas. At dan tulak taal daw para katakwada. At dantulak ta, gayam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan ni Don Braulio. Di Don Augusto ti adalit ay. Isong-isong ti pangibaga ti ay. Don Augusto. Binantayan dagiti buyot tayo ti aglawlaw ti daga mapatakderan ti resort. Nasaya no kastabi. Tapno saanen na makasubli pa dagiti dorso kiti dayjay nga lugar. Ada pa bang ibawunan nyo kanya, Don Augusto? Awanan, Billy. Ngam, agpalinaid ni Sika dito'y mansyon ni amigo Braulio. Amangan, no adda malagip ni siya na iparamigan ka. Sige, Don Augusto. Mala, panawanan ni Sika ni siya. ay, nagdadakkel la kortina ti ipus-pusipus ti washing machine. Nasken nga men ang malabaan dagito iti mamitlo iti makalawas. Kinapudno na, saan mo't unay anarugit dagiti kortina. Saan mo't anatapok diti unag ti mansyon. Akanayon ti panagdalos kaw. Tinasayaan, panawak pa ilaang ti washing machine. Agsardeng tulatan tadamat timer na. Sukata iti kalaba a kortina dagiti nagdadakkel atawat ito'y mansyon. Ay, makabandog magtar-aramidag. Kadagiti mo't na dumaababaw unang makumikom damag kadagiti trabaho da. Ay bungayam, dagasakman kit iti basura, ta inak ibol lang ijayan. Ha? Nimot bili tinakatakder iti sango ti daan a bodega. Nay, imasidagkan ko na ni Inso nga umag. Ay anyang ay karamidan da dita. Dayjay, insaradan tiri daw ti daan a bodega dito likodan ti mansyon. Tinasayaran, paliiwak man ida. Inso, Ha? agaramat ta iti siya po, ha? Nagapo da ito'y iji laboratorio ni Don Braulio. Ken Don Augusto. Sigurado akaar-aramin. Well, maawatak ti sinsinyas mo, Inso. Di ka kadimadanagan. Siya ti makaamok ka ni Don Braulio. Well, agrenag ta adwa. Amok nga agdadamo ka nga agaramat iti siya bo, Inso. Iso nga isurok no kasano? Saan aparikot ti trabahom dito'y mansyon kas may sa hardinero? Ha?
Siyak ti makamukan ka. Ti, Jaske. At dalaki ti magpalpaliw ka data. Dito'y ka lang, takitag no sino ti magpalpaliw ka data. Inso. Ay, Diyos kay, nadalapos ko kit din jay lata ti sardinas. Nakadlaw ni Bilay. Ay, naapaw. Nalawag tinangagkaw. Anagga po iti laboratorio datun Braulio. Kandun Agusto ti siya bungar arabatan da. Ay, naapaw. Ay, kartingak-timag na. Sa dino ti kapanam, bakit Rosalia? Ha? Ay, Bilay. Sa dino ti papanam, kunang, ha? Ay, kwa. Mapanak agibol lang iti basura. Ulbud ka, bakbakutan. Ay, Bilay. Ibagam kit din, ang mapankagibol lang iti basura. Kat awan mo't imot mo a basura, ha? Ay, di kwa. Ay, indak pa'y gayam alain di basura tayo bulangkaw. Ay, uwang. Alain Maglawag nervyos ka bakit, Rosalia? At dalaki di naramid mo asaan anasayaan. Nay, anyagay ko matinaramid ko asaan anasaya at Bilay. Ay, awan ti ambaw. Sigay palawan ka bay. Ti awanan bain abakat Rosalia? Isulakit di dyan nakadalapos iti lata iti ruwar tindaan a bodega dito'y mansyon. Nangag na nga tadag iti bagak aramidan mi ka ni Inso nga umal. Tinasayat, agsubli akon iti ayan ni Inso. Ituloy mi ti agaramat iti siya. Saan nagagangay titig-tignay ni Inso? Rabiyo na yan, ngam adda palay ti harding. Agdodoma tayo aramidan ni Inso. Saan na mabambanog? Ay, Sir Augusto. Ato yan, timpa-timplang akapay. Idi sulatan ni Sika Rosalia. Uwan, Sir. Rosalia, kumita ni Sika iti tawa. At dapay lay ti hardin ni Inso. Agdodoma ti araramidan ni Iso. Agsibog ka nagsagad iti aglawlaw kadag iti mula mas masetas. Uwan nga paisaw, Sir Augusto. Alas 11 iti rabi ay ngam addapay lang di tahardain. Asit gam ni Inso, Rosalia. Ibagam, pesardeng na dararamidan na. Uwan, Sir. Insaw, rabi na yan. Isardeng mo ka nung aramidam ko na ni Don Augusto. Apay ngay nagkatawa ka, Insaw. Sa bali, titip-tip na ita. Ay, Insaw, rabi ay, isardeng mauntar aramidam. Insinyas na nga alaan na tibulang. Ay, anyangay taramidan na. Ay, Diyos ka, pumanaw akong ditaw. Ang mga noon niya pa'y taramidan na kanyak. Saan agagangay titig-tignay ni Insaw? Pinagaramat ka din si Kaninso, iti may parit na droga, iti kalman. Uwan, boss. Pagayat na ti agaramat. Isumit lagayam na saanen, na mapasardeng itararamidan ni Iso. Agtrab-trabaho latan iti hartin. Agdadamo pa lang amin nga agaramat ni Inso. Iso, akas dyan titig-tigday na, boss. Di na pa lang makontrol ti bagina. Kapo iti epekto ti droga, iti isip na. Nangatom day init. Ngam nasalagi sagpayla ni Iso na aging kaita. Kawatan na ado tinaramat na siya po. Uwan, boss. Kan primera klase at droga tayong paaramat ko kan pana. Sa bagay, posto laeng tinaramid ni Sika.
Iti kasta. Matisting wenno mapadas ti kalidad. Ti mararamid na siya po iti laboratorio. 100% doon na gusto. Makita yung mati epekto ti siya buka ni Inso. Nalibtak na sa lagisag ni Inso. Gapo iti imparamat ko kankwana. Muy bien, Billy. Gapo iti dayta, agtultuloy ti drugs distribution tayo. Kadagiti suki tayo na parokyano. Gaya, saan ka na sumurot kanyak iti papanak? Saan tayo unay naging bagdag iti sugat mo? Kapailakon gayam. Matagtaganak namin dito'y kundo nga ayan ta. Awan mo taro aramido. Gaya, Uwan ko namon agayam. Sa maysa, kanayon mat anak kasukibot ti paltog ko iti sikat ko. Nadda sumang baya kabusor. Masalak nibak adagos ti bagit. ala, si kalata ti makam mo, gayam. Sumurot ka nga rod iti papanak. Thank you, gayam. You are my best friend forever and ever. Kasta ka din, Hana. Uwan, ma'am. Naglawag anang ko. Anagaramat dabili kun inso iti syabo iti kalman. Talaga at demonyo dahi jay abili. Oray ni Manong Inso. Iramraman da, iti kalukwan da. Nakaturog ita ni inso ijay staff house. Agur-uraw a pinanawa. Agasemmet nga main tanagpatnag anagubobra ijay hardin iti rabi ay. Kaasimat ni Manong Inso. Nalabit at pinilit laang ni Billy. Tapno agaramat mat ni Manong Inso iti maiparit nga agas. Ay, Ma'am Althea. Saan laang nga panagaramat iti agas tinaamwa? Anya pa'y, Nana? Ti syabo nga inaramat dabili ken insaw. Ket nagapo iti laboratorio da dun Braulyaw. Ken dun akustaw. Anya? Nalawag anangeg ko da ita, ma'am. No sa anak la nakadalapos iti lata ti sardinas. Ay, ado kumapay adag iti nangeg ko nga ibaga ni Bilay. Anya? Saan lagayam apaltaw tinaduktalan ta dito'y mansyawn, ma'am? No di ket pakairamanan pa'y ditan ti maiparit at droga. Napirmanan ti Huwes. Wenno iti korte ti pang nakay-turn over. Dagiti na-recover nga igam. Agturongan dito yung mother unit dagiti kamang ti polis. Iti arsenal, wenno armory ti pakayturongan dagiti kumikita kanyak ni General Marasigan. Colonel Maravilla? Ay ayapan na kung ti General. Pakitaglat tayo ti kinaimbag. Umasitil din kanyak. Colonel, Sir! carry on. Apay ka di, sir? Sika ti officer in charge. Iti pan nakarecover kadagiti igam. Ken jurisdiction mo ti lugar. Anakatiliwan dagiti nabibileg nga armas. Sir! Yes, sir. Siya kung ti makam mo kadagiti igam. Amay turn over. Dito'y mother unit. Sir, all due respect. Ada sursurutan tayo nga SOP. When standard operating procedure. No asino tinakatiliw. When officer in charge. Iso, timangigam iti kaso. I'm sorry, sir. I can't give you request. Aniya? Sir, I'm just doing my job. Sursurutek lang ti protocol tayo. Coming from superior or commander. Apay, Colonel Maravilla. Nalipatam ka din, asyak ti superior mo, ha? Insubordinate ti aramidem. Just follow my command.
That's an order. Urayan niya ba iti pagpagakanyak ni General Marasigan? Nasken atak gerak ti biling kanyak ti Commander-in-Chief. Colonel, I am the man with word of honor. At daan iti may sasaw. Ket noan niya tinibatak abalikas. Iso ti masorot. no kasta nga rod, Colonel. Naya ka rin dagiti natiliw nga igam iti mother yun. When, Miguel? Iti resulta ti partial inventory kadagiti igam. Nagmatch ti igam ko a database iti serial number dagiti na-recover nga igam. Dagiti daduma nga igam. Awan iti database kay igam ko. Kaya't asawan day ta, Colonel. Adda na ilawok asabali nga igam. When? Nalabit nga iti database ti Philippine National Police. Ti ayan dagiti dakdakamatika lost firearms. Nga awan iti pakabuklan ti lista. Sir, Miguel, the law does not favor anyone. Maibalod ti asinuman nga agaramid iti may kaniwas. Nyawatan ti arkitekto, ti plano, ken ti perspektibyo ti maramid na resort. Doon na gusto. Kaano ang marugyan ti resort ni Boss Braulio? Ti kayap ni amigo Braulio. Inton bigatan, Billy. Ken nayawatan ni siya ti daduma na bayad iti kontraktor. Iso, nga adda tayo ita dito'y sentro ti ili. Sana bale, doon na gusto. Nakabantay lang tadag iti buyot tayo iti away. Napnawan ti agtursok asabali at tao iti. Rombeng lang nakasta ti mapasamak ti. Awan ti asino man na makastrek iti. Malaksid kadag iti trabahador. Sa dino pa iti papanantayo ita, Don Agusto. Iti baro na hideout, Billy. Kaya't ni siya ti ma-relax. Sige, Don Agusto. Lumugan tayo iti kotse. Don Agusto. General Marasigan. Di kagtigay idakas, General. Relax, Billy. Ibaba ni Sika, ti paltog ni Sika. Ngayon, Don Agusto. Kabusor itan ni General. saan na makiriri ti kagarag, Don Agusto? Nakita kayo dito yung parking area. Iso nga'y masidega. Billy, ibaba ni Sika, ti paltog ni Sika. Well, Don Agusto. Isumat lagayam, nanabara ti puloy ti angin. Tao masidegayam ti demonyo. Aniya? Di ka unay masideg. Tamakasihit ti bara ti bagini Sika. Don Agusto, dagi ti kararwa, ti binaunyo, kini Don Braulio abuyot yo, ti maururam itan, ijay impyerno. Kasta ka di. Kunay, no karaman kami ten karakwata. Asino nga? Houston! Di ka nagsaupay, General. Agpatinggalangan ni Sika, iti nagtakderan ni Sika. Tamangan, no iti mismo ang nagtakderan ni Sika. Ti pakaidasayan ni Sika. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagturadan ngayon masidag kita ni General Marasigan kanid Don Agusto. Ano nga ron, ti napasabak, Billy. Awanti na pasamak ngayong kwentro. Natanang lang tigunay dagiti dua. Pinangtaan naman titunggal maysa. Oo na yan. Ati da pa, nagiti agapang abing, ha?
Di mo amuti sasawam igan. Nagsigurado lang nito na gusto. Ang mga noad kakakadwa ni General Marasigan. Di sika kumanti ng partong iti ulo da dyan, General Billy. Igan? Noy naramit ko rita. Delikado tibiyag nito na gusto. Pay kunak nga rudan kan ka. Ang mga noad na kakadwa ni General Marasigan. Aguray ka man? Igan? Apay, Billy. Apay, nagdarog ka ngayon. Kas kamutlak ni Jaime. Madlaw alok-lokwen na ka. Ulit-ulitam ti salodsod mo. Ulit-ulit ak matisungbat ko. Jaske ka. Pudno ka di day ngay bagbagang, Toro? Yun, ma'am. Talaga ang nakakita. Iti alalya. Anya klase ti alalya? Tao may sa timatana. Unay ka mo tinong. Alalya tis istorya. Yung kastawanay mo ti katawam. Imbes ko mamabutin ka. Nang runakat ni, grabe. Ala, ituloy mo ti agistorya. Yak kayatin, ma'am. Damat nga katawa ka. O sige, sana kun nga katawa. Promise. Katawa ka matlag to, ma'am. Sorry, Jack malapdan ti agkatawa. Sige, ma'am. Ituloy ko nga rin tag-istorya. Saan lang may sa timata na tinakita kang alalya di ubingak. No di kat uray ti kapray. Ay! Ay, sus! Nagawan mo tanti kuryente. Toro, apay ngay, nagsipingan. Pulos nga awan ti makita. Lock out. Ma'am Althea, kumpit ka lang kanya. Nagguruod lang itinapiksa. Naidap mo tanti silaw. Ay, hindi na pampanawan, Toro. Kumputa ka. Uwan, ma'am. Gusto unay ti panangigam na itimak. Kabutang gayam ni Ma'am Althea tinasikmat. Anya ti aramidan ta? Ma'am, sapay awan tinay sagana a kandila dito'y kondo. Agtudon. Ungarod, ma'am. Tinasayat. Mabati ka pa'y dito'y salas, ha? Sa dino ti papanam? Siyempre. Inakalaan ijay silad ti cellphone ko. At the flashlight day day. Anya, sumuro taklangan kan ka. Sige, ma'am. Ayos. Imbag lakit din ta na idap ti silaw. Permiti pa ng pat-pat ni Ma'am Althea iti dakulap ko. Naka-holdingans kami. Toro, anya pa'y langarod ti aramidan ta. Inda alaan ang cellphone mo nga ada flashlight na. Ay, diyak kaya tinasipngat. Sige, ma'am. Agari kaptado, ha. Tapno madanon ta ti silid nga ayan ti cellphone ko. Napiksalat ta ti Todo. Imbag lakit din ta nagsublimat laang adawos ti kuryente. Nga rod, ma'am. Ngam ni. Awan pa'y lang ni Miguel. Pasano nga rodan? Dito'y kankundo ang maturong. Agawid at idyamansyон. Ang mga nasa pulan na kinino. Nga, ma'am. Nagpigsa ti todo. Ang mga noan nga pa'y timapasamak kan kay tidalan mo. Sa may sa, rabi yun na yun. Ma'am. Awagam lang ni Don Braulio asaan ka makawid. Ibagam ngadda ka diti kundo unit mo. Total, saan namat nga mo ngadda kami akadwam dito? Gusto ka? Ay, sige. Kasta ngagpay sa ti aramida. Sa maysa, ang mga makasabat at iti alalya iti kalsada. Ha? Anya ang klaseng alalya, ma'am? Alalya karupropa ni Toro. Joke. Anya? Basta, parbangon kan asimang padgayam. Wentora, nakaparada ti kutsi ni Althea iti sango ti kondo. Adda ka di dito, eh? Uwing gayam, nakaturog pa'y na ijay silid na. Nagururay kan kay tirabi. Ay, nakababayin pa'y kindi kan kwanan. Apay, sa dino ngaming tinapanam. Iti balay da Conrad. Adala nagsaritaan mi. Sige, ingka nga rod maturugan. Amok anapuyatan ka, gayam.
Sige gayam. Kaya't kumatente agina na. Pasensya ka na dinak na oray di rabi, Althea. Awan ang yaman na, Miguel. Napigsa ngamin ti todo. Iso asaan ang nakawid adagos. Saan ngamin anatalgad ti motorsiklo? No idalyasat ko'y tinapigsa todo. Gayam! Ma'am Althea! Nasaya at tagda kayo dito eh. Kapag iso, nakalutong akong iti armusar kan pangaldawan. Anya? Armusar kan pangaldawan kunak. Tanagladaw kayo mat anagring. Alas 12 iti tengat aldaw. Pangaldawan! Sika talaga, Toro. Oh, day isang mo kayong. Kaslaad da sa bani akay papanan na. Anya sa bali kay papanan na. Uy, nagpapakyut kay Ma'am Althea. Ang muklat ta dayta ni style. Anya? Ala, idasar mo nga ro den ti armusar kan pangaldawan. Tamangan tayon. Kartingam, Toro. Yes, boss! Hello, Nana Rosalia. Hi, Ma'am Althea. Ay na, nagragsak kamot asimang pa. Mayati aldaw ko, Nana. Ay, babalin na maamuan. No anya ti makagapaw. No apay anaragsak ti amo kita. A secret? Injak ibagbaga? Ay na, ma'am. Uray di mo ibaga kanyak. Amuklatan. Anya? May panggap kan aya, ma'am. Ni ka di Miguel ti makagapaw. Gusto ka, Nana. Nagpahaw ti pa nagsarita mi itay. Naglagan ti riknak ang nagisarsarita kan ko, Ana. Kastamatan ka ni Toro agayam na. Nagado ti istoryan Toro. Agduduma, adda ka nga alalya. Anya? O Nana, ay kompor milatan ti rumrumwar itingiwat day jay a tao. Ay, uwan gaya, ma'am. Sakbay nga inawagam ni Ninong Mau. Inururay na ka iti sangot ti mansyon. Anya? Madlaw iti lang hana ang makapungpungtaw. Saan na bala, Nana? Nakasaritak mata ni Ninong ko. Awanan, ti parko. Dile, marugyanan ti resort. May patakda. Well, Igan. Itatidaan mo pa nagrugi dagiti trabahador. Ay, parang dile. Kaya ti agtalinad na agpantay dito'y away. Antay ta ka manan. Sumidir man ti kinasadot mo akas ka ni Jaime. Ito mo, anya nga iti aramidod ta dito'y. Magagatan ta, nagmalmalab na kiti trabahador. Agtalinaad ta payla dito iti sumagmamano nga oras. Kalpasan day ta agsublitan iti mansyon. Ekwa, sigarilyo man nga ron tita. Bile. Awan. Marihuana tadda. May mayat marina. Irar mo ti marijuana ta usari kon bilay. Kunti nga ba? Just sige, mabit lang. Di ka agapura. Kumusta ti panagsawar mo, Conrad? Awan pa tinakala ko nga impormasyon. May panggap ka dagiti illegal a droga, sir. Nga mada sa bali ang nakalap ko. Anya dayta? May panggap iti human trafficking. Anya? Sigun ka dagiti reliable source. Illegal ti panagtrabaho dagiti babae iti may saklab iti daytoy nga ili. Kasta ka di. Uwan, sir. Kung napay ti may saan nakasarita ka man nala. Napilitan dala ang agtrabaho. No saan agtrabaho dagiti babae wano dagiti manala. Patayin ida ti busda. Asino ti dakdakamatam abos da? Confidential, sir. Saan nga imbaga kanyak ti babae? Conrad, karaman iti panggap ko nga aramidan. Ti makatulong ka dagiti mailupit-lupit. Ken dagiti awan baal na. Isungag sagana kanyak dagiti managdakdakas. Asida,
agakon iti balay da Marcelina. Ay, mabisiin akon. Iti langan balay na ti pagarmusara. Dua nga oras ti biyahe malipod iti balay ti kasinsin ko. Duan adaras ti isa sa rungkar ko iti balay ni Marcelina. Kartingak ti magna. Nasaya ata si marungkar ka manan diti balay, Amalia. Wen, Marcelina. Awan mo't ngamin ti ar-aramidag iti balay ti kasinsin ko. Sa bagay, no siyak matisika, talagang agdakiwasak. Gamjak maaramid tanagado ti ar-aramidag diti balay. Ay, wen gaya, Marcelina. Apay? Diyay naudi ay umay ko diti balay mo. Nakita ka din ni Altea jay bagko itirabaw ti sofa. Di ka madanagan, taimbagakan ko na asyak ti akin ko kwa iti day jay abag. Namatingatakan ka ni Altea. Panagkunakat namati man. Ay, jak ngamin kaya at amaamuan na ti umay ko dito oy. Amalia, di makunakmat kat kastoy. Anya na ita, di ka naglambang pay. Kinapudno na. Nagkita kami matan kan ni Rosalia diti balay. Anya? Ti palimad kat agtalinaad a palimad, Amalia. Datayo lang ti makaam mo, iti panagsikop mo iti. Marcelina, mapagtalkan ni Rosalia. Nakakaam nga aging gaita tingiwat na. Nga oray mangmanggedlat ta ije mansyon ni Don Braulio. Marcelina. Amalia. Adda ko madamagagkan ka. Anya na ita? Kumusta jay putot ni Don Braulio? Marcelina. Numabalin. Diyak kaya tapagsaritaan ta na ita. Mawatag. Pasensya ka. Ala. Di mon panunutan na ita. Ang kailiw ko matanti anak ko. Nabayag adikam nagkita. Pimanawak ajak man lang nagpakadakan ko na. Amok nga aging gaita kat sapsapulan na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Agsagana ka, Conrad. Adda pag natain ton rabi. Sa din, sir. Iti nagpaliiwam a nightclub, idi na minsan arabi. Sige, sir. Nakasagana ka kanayon, para kan ka. Wan gayan. Awatam da ito'y. Apay dito ako rata, sir. Aramatam iti panagkatang-katang mo. Wano iti panagpalpaliiw mo. Sobra da ito, sir. Awatam kit din. Maramat mo da ita kwarta. Agyaman na ka ron, sir. Agyaman na. Oh, gayam, nakapulis ka mo. Sa dino nga iti papanam. Kaduak ni Conrad. Ing kami agpaliiw. Yung gayam, rabi una yun. Rabi iman wenwal daw. Awan pilyan ti panagpaliiw, Toro. Itamat arabi iti kasayatan a panagpaliiw mi iti nightclub. Ha? Nightclub gayam? Ijay ayan ti pagsasalaan ti lamo-lamo a babae? Wen gayem. Napatagtigagaraan mi ijay. Gayam, kasla kayat ko ti sumurot kada kayo kini Brother Conrad. Di ka madanagan. Si kanto mati isurot ko iti dayja lugar. Promise, gayam? Wen. Si kanto mati isurot ko ama panagpaliiw iti dayja lugar, Toro. Sir, apag isu a happy hour ti sa sangkot tayo di nightclub. Adoy ta tita tao. Wen Conrad. Asidagtan iti nightclub apag paliiwan ta. Sir, agasan.
Nagado itang tinay patakder a nightclub iti daytoy nga ili. Wen nga rod. Kaawatan nga damang pagpaburlat ta kadag iti negosyante. Amang ipatakder iti kakastaan negosyo. Ti pagkwartaan lat ti pampanunutan dagiti daddo mga opisyal iti daytoy nga ili. Isu asumsubret lat ti illegal nga aramid iti daytoy a lugar. Gusto ka, Conrad. Nakadanon tan. Mangkitak iti napintas sa pangiparkingak iti motorsiklo. Conrad, inutan tala nga inuman ti inorder ta nga arak. Uwan sir, sana parikot na ita. Namnamak nga do ti tao ita. Ta happy hour. Nga mabilbilang pala dagiti agi inom. Nalabit nga aging gaiti maramdaman. Sumangputin dagiti nagado a tao, sir. Nalabit, Conrad. Sir, kumita ka iti makanawan walang sir. Apay, Conrad. Jay babae na kasalitak ili na minsan arabi. Jay nadakamat kung kan ka. Sa dino dita, Conrad. Day jayo. Jay maris na labaga ti bado na. Kan nakaigam iti abaga ti customer na lalaki. Jay ka di atidog ti buok na. Wan sir. Iso. Ubing pa'y tilangan, Conrad. Napintas a babae. Sir. Imakdaran ti babae. Agtulungan iti intablado. Nalabit niya sa tagsala. Nagbaliw ti tukar. Isuwag pa iti tagsala, sir. Bastag paliw ka langit aglawlaw mo, Conrad. Di mo una into na rin ti mapaspasamak ita dita intablado. Pukawan na day tati imatang mo ngagpaliw. Sorry, sir. Ma'am Althea. Oh, apay na na Rosalia. Ada ka di ibagam? Uy, ma'am. Ano dayta? Ibagam laan? Si dada anak mo't adungad ka. Kuwa, ma'am. May panggap iti na imatangak idi na minsan akalman. Nga niya? Ti panagaramat da bili kun insaw iti maiparit a droga. Pakasak naklaunay tinangag ko, ma'am. Nalabit nga ado tinakadulin a droga dito'y mansyon. Anya? Sa bali man aminon tinapaliiw ko kiniinsaw. Anya tinapalay mo kan kuana, nana? Nabarta ko na kiniinsaw itay sardam. Ngam, saan mo't kayam? Anya? Naglabaga dagiti mata na, ma'am. Kun saan mo't agagangay ti pandangan na nakaraw-raw. Anya? Napno itiin na po yi plato na itay. Nagsidalaang iti may sa aprito nga itlog. Iti maibos na diyain na po na. Nagkaumanan iti kanon na. Ay na, kaslasan amabmabsaw, ma'am. Nalabit ang nabanlog laang ang nagtrabaho iti haratin, nana. Iso akas dyan nakitam adjar na. Ay na, ma'am, saan akas jay ti sigud apan nangan na. Amok day ta, tasyak akanayon ti aday ti kusina. So ama ko na, ang nagaramat ni insaw iti maiparit a droga. Siyak lang ang mapanmangalay ti koleksyon ni pagsusugalan. Kan kadagiti nightclub ni Don Braulio. Marangrang lang tilapayag ko no kaduwak da jay nga ikan. Kaslaran ni pakter malay tiniwat na no agpakaro. Agpada da ka ni Jaime. Agpakaro mat. Awan mo ti manggag nga rimagmag na. Sana mawawatan ti ugali na. Asidagak mat gaya man iti nightclub. Naakunday ta pagalaan iti koleksyon. Sir, nagadon ti tao. Stardan sir gayam jay babae anak kasaritak idi. Nagado ti customer na. Jay may sa babae nga masidag ka data itay. Tagalog ti sarita na. Kaawatan asan at taga ditoy.
Pudno day ka, sir. Sigun iti day ka babae. Dumnay ti kabisayaan ti lugar ang nagkapuan dagiti babae. Minor di edad dagiti dadduma. Madlaw iti langata, Conrad. Wah, nakakaasid amat. Apay, sir. Anya ti aramidan ti buyot ni Don Braulio ditoy. Agturungan iti opisina ti manager. Paliiwan ta no anya ti aramidan na ditoy nightclub, Conrad. Paliiwan ta. Amalia, sa dino pa'y nga iti papanamita? Iti lugar me. Kaya't kumutta na makita ti balay ko. Amalia, Dumagasak pa ija tiyandaan a paglaklakwan ni Turo iti ikan. no kasta, agsublikan ijay lugar yo. Kinapundo na. Agdwadwa ak nga agawid Marcelina. Kaslad namang laplapod kadag iti sakak nga agawid. Iti anya ko maarason. Tsak nga rod maawatan. Likliklikak ni Rosalia. Jak kaya ta makita nagtigayam ta. Ulitak nga ibagakan ka, Amalia. Awan ti parikot ka ni Rosalia. Pulos asaan nga agisawang dayjay iti palimod. Nukas pangarigan. Iso nga awan ti rumpeng apakadanagam. Awan, Amalia. Asideg akon iti pwesto iti ikan. Kumusta na tamatan nito ulo naglaklako? Nagagatmat na jay at tumultulong kanya. Nakabulan mo asa anak anak parparan. Nagnanaudak namin iti balay ti kasinsin ko. Naamuak ka na iti kakabagyak ti panang sapsapol kanyak ni Miguel nga anak ko. Ane, aday tantip. Ha? Awan ba't ni Turo? Sa bali mat ata uti agbambantay iti pwesto. Tinasayaan. Asit gak ti babae. Kabagyak matlagayam tinang sublat iti pwesto. Inibatanan ni Turo tinaglako. Nabayag mo't ti panagsarita mo itay iti kabagyak. Nakuna na nga agawidak. Kan adanas kan amakitak. Apay akit kita andak matlatan dagiti kaarubak amalamsak. Asideg akon ijay balay. Basit lang. Diyos ko, anya tinapasamak iti balay me. Nauram ti balay ko. Saan? Saan na mabalin ti kastoy? Sa dino nga ron itan ti Ayanda Miguel Cantoro. Sa dino ti Ayanda. Ni Ma'am Althea ti simangpot. Agturungan giti kundo. Sa anak ama uma amang ibagang ang nagpintas data ang babae. Yes! Kompleto manuntel daw ko. Nakitak manunti prinsesa iti biyang ko. Aday tang. Hoy, Ma'am Althea! Naimbag nga oras mo. Kasdamitin ka, Toro. Naimbag nga oras mo, Mat. Ni Miguel? Ha? Ay naman, ipay-ipay ang pumanaw. Ako lang mag-isa dito sa kundo. Kasta ka di? Yes, ma'am. Apay-paylaan ni Miguel ti sa pulong. Kat adamat tantoy numutoy biyang. Madadaan nga agserbi iti maysak a prinsesa. Anya?
ka talaga, Toro. Rumuwarak ko maitay, ma'am. Nga mapag-isumat asumangpat ka. Total, rumwar ka matlaangan ako nam. Si Kanti mang kadwa kanya. Ha? Sa dino, ma'am? Iti kadimanan department store? Aggatang kakadimanan iti bestida? Saan? Sige nga ron, ma'am. Ibagam lang no sa dino ti turungan ta. Takaduan ka. Uray sa dino dito'y lubong. Anya? Pagkatawaan nakmanan, Toro. Alam, ma'am, ibagamon. Let's go na! Tara, let's bagets! Nabayag asanak ang nagparang iti restaurant a negosyo. Tila ang operation manager tinangital ka. Ma'am Althea, siyakla ko man ti pinagbalin mo ang manager iti restaurant mo. Kabaulak matkat ti mangimaton ka dagiti empleyado. Sigurado ka nga amom ti mangimaton iti empleyado? Wala, ma'am. Naglakat ti agibaon kan agmandar. Ay, Toro ka talaga. Bakit, ma'am? Anong masama sa sinabi ko? Toro, saan abasta agmandar? Kan agibaon iti empleyado ti aramidem. Dakkal ti responsibilidad mo kadag iti rumpang ama aramin iti restaurant. Kas kumaitian niya, ma'am. Kas kuma iti resources. Wala masapsapol iti restaurant kan kasapulan dagiti empleyado. Kang runaan iti amin, nasaya at ti panakilangan mo kadag iti customer. Kasta ka di? Di ba nangimanihar iti may sa negosyo? Naskan abantayan ti sales, wala ti mapastrag. Iti kasta, saan amalugi ti impatakder mo ang negosyo? Tay ko na nga rodan, naskan hands-on ka iti anyaman ang klase ti negosyo. Ay, kasta gaya, ma'am. Uwan, Toro. Rombang adakdakal ti income mo, ngam ti outcome. Asidigtan, Toro. Iparking ko lang ang ti kotse iti sango ti mismo a restaurant. Nagbayag ni Ma'am Althea iti opisina ti operation manager. Nagadot ti mangan diti restaurant ababak na nga. Ma'am! Saksamat tayo ayaban di may sa para luto dito restaurant. Siyak namin katikit kita na. Ma'am! Talaga asyak tayo ayaban na. Awan matang ti sa bali at tao dito abay ko. Ma'am ko na nakit din kanyak. Kita na lang arudan alalaki kung masidirak man kung kwa na. Ang mga numakan ti iyay ayab na. Sayang ti grasya nakasparigan. Ibili ti nagsartang iti batog ti restaurant. Wala, nibili. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.